Watukufu mdungao matangazo ya televizio ya twaifa, heri na amani dju yahanyu. Riwaswili makati kawaida ya sumweleshani taarifa habari ya usiku. Na mwengoni mwa ze mada mshindzi zahimisa nda zinu: e majumba ya msomo yaheze likoli za msomo wa juu yabuwa emilango ye mfumoraru yinu baada ntsihu 20 yakaya balwa ha sababu nde COVID-19. Ompandro waheze thamani zaheze stishahada mbali na mbali zikao ufanyiwa harumwa ze état civil zishangaza ha msinadi ye maraya. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi za hapvaha harumwa taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Hama nde namna zaonesiwa, omredjei likoli harumwa ze madrasa za msomo wa juu, harumwa e jimla yahe masiwa ufanyishiha e mfumoraru yinu iwafikiyo tarehi 22 yaho mwezi wa février mwaha 2021. Zinu baada ntsihu 20 emisomo yaka zilihaniha ha sababu ndo uwade wa coronavirus. Holiho nde namna idaraja uwade uliyo e makati yanu, ye madhwamana wahe ntsi waono aula ya uka wanazioni wandise uredjei harumwa ezumba za msomo na urenga ze hadhari zontsi za ubalia ndzia ye COVID-19. Badria Said Omar na Salim Ali Ratsiraka wavirilia harumwa baadhwi za likoli ili utanabahi ye namna ze ndrongoo zarengesheha, mahsusu harumwa lesiwa la Ngazidja, na zinu ndizo waenshi. Ika kiasi ya saa handa ridjihundru mahalani wanazioni wako urenga ye magari. Izo ratanabahi ndo uka wanazioni kwadjakaya ha windji ha ulingia ye magari. Ye université ya Mvuni yo urenga kiasi ya wanazioni 3000, na wendji harimwao kwadjadjitekeleza. Almuradi wao ikao ndo wahudhuria kwadjalatsa wakati ha hwandisa emisomo. Tsidjibiwa halisi pvo rarenga ze cours. Mana mwaha djana karidjashinda raendelea msomo normalement, ama semestre 2. Rikana retard hizi halisi halisi. Halafu unu mwaha ridja ngaridi rirenge pvala rakaraka zizia. Halafu karirenge ze cours, ngaridjo unyongoa, rifanye ze ndrongoo ndro. Hunu école de santé, wanazioni wadjitekeleza, ama nusu yahe mafundi kwadjenda. Uhusu ezi hadhari za uwana no uwade wa corona, eze siyo za madji zihantsiwa ili uruhusu wanazioni wahose mihono. Baishe miongoni mwao kwatsustehi ye hadhari inu. Na izo kweli owade wendao na upvunguza pvanu ntsi juu. Ama, ngiyo muhimu rizidishe ze jitihadi za udjihifadhwi. Eka ngaridjao likoli ridjihifadhwi ha utriya ze masque, na urumia gel hydroalcoolique, na uhosa ye mihono. Ye corona ngezunguliyao hamwe ziungo zahatru sha yo tsi mba hindru kaya ngezunguliyao pvontsi. Ndasi nde ribaliyao rinika wandru. Ke ma étudiants wanama, hama ndami, wadjo djiprotéger. Mndru akaze cache-nez yahe, mndru arenge ze mesures barrières zahe. Wandru wadje likoli, wandru wadje wasome, mndru ado kantsi wayeshe au moins, ndrongo zidjo ka ça va. Ezumba za Mvuni kazidjadjo shinda zirenge wanazioni wontsi, tsi bahi washinde wastehi umba no pvandza. Inu nde mana ikao watriya barnamaji ya uka wadjo usoma omfumo unu, tsi ndo wadjo usoma omfumo udjo udunga. E tarehi 22 uwaswili e tarehi 28 ya février, owanazioni wahe faculté des lettres ndo wasomao. E mwezi montsi ya mars uwaswili e tarehi 7, owahe faculté de droit ndo wadjo usoma. Harumwa lesiwa la Ndzuwani, wanazioni wa daraja ya mwando, yaani wa première année ya université ya Pati, ndo wandjia emfumoraru yinu. Ze hadhari za uwana no mtsangayo wahe COVID-19 zistehilwa ili haina mdzima ndao yadjihifadhwi kabla ya uhifadhwi wasaya. Said Ali Hashim na Zahir Ahmed wende na utasi habari. Uregea wanazioni istehi kiasi ya utosha zanzima za hubalilia libungu la coronavirus. Rangu mlongoju, usirengwa lijoro, waitsengelea mbeli, uhosa imihono ya wajibu kavwasi mtru avuka na zanzima zini. Za nyumeni, itiyo ya huosa imihono kwako ibamba ne yako buha. Zini pia, fikira za utilia baho uwade. Mfumo unu, nde wanazioni wa ishumba sha handra, nde waruhusulwa wasome. Harumwa izumba za misomo, hutia shibalilia mpua, nena hustehi uvana mabandza, ika wajibu. Disposition zatru zarenga université, ndo kamba au niveau ya Pati, msijua amba mwaha unu, risifikira amba wanazioni ulo nao wapara 5000. Karatsojua radahiki sasa wa mana yo hatwari, ma médecin warambia amba renge nusu semaine ya handa, jo renge nusu semaine ya vili. Ngapvo harumwa wanazioni 5000 wao, nusu à peu près ya première année. Yo nde mana rarongoa mana, ngwandisa leo lundi pvanu. Hata mpaka samedi, risirenga le première année weke wayo, risomesa asubuhi na ujoni, asubuhi na ujoni, ta ika amba ipara samedi, rwambia amba wendedza wanda préparer les examens zao. Wanazioni kawatsitse ifuraha yao ha mtrilio ndziani ya zanzima zinu. Fundi unu asuhusia wanazioni wazidishe jitihadi warenge zintrongo halo ya lazimwani. Wana na uwade unu lazimwani ike vavo na vavo, malagoni na mijini, anzima zinu zitrulwa ndziani ile wantru washinde libungu. Wajau harumwa lesiwa la Mwali, omdji wa likoli harumwa université, nano harumwa zumba za ufanya omtihani wa mwiso wa mwaha ufanyishiha mfumoraru yinu, ama wendji wa maelezo ndo harumwa ze taarifa habari zahatru zijao. Ye mudiri waho msomo wa juu hamakinisha ye maraiya yauka ze namna zontsi za uwana no mwade wa corona zirengesheha ye namna ya lazimu harumwa ye majumba ya msomo ya pvahara ze likoli za msomo wa juu, ili utiniya baho ye coronavirus itsitsangaye ha mara ya saya. Ali Mohamed Ali, mudiri waho msomo wa juu, hazionesa he namna yinu. Rizunguliya harumwa ze site za hunu Moroni na Mvuni, ridjirenseigner harumwa eza zilo Ndzuwani, Pati na Mwali, wanazioni wahudhuria, ye mafundi wahudhuria. Donc, ze mesures barrières riwaswili harumwa ze site, rizihundru ka ngazirespectewao. O udziro wa kaya harumwa ye université ngasina mahala hwili. Basi, nde site yahatru ya Pati, ne site ya Mvuni. Parce que nde site mbili zirenga wanazioni wendji. Pati wanazioni ngwawaswilio takriban 5000, Mvuni ngwao entre 6000 na 7000. Donc, iyo tsi nyangu. She madhwamana wahe ze site zinu, washindi wahundru taratibu ya ufanya wanazioni ze mesures za barrières zirespectewe. Ngwafanyao indru shambwao alternance. C'est-à-dire, wadjo mfumo unu, faculté des lettres, ndo wandisa leo, e faculté de droit, ngwadjo djo mfumo ujao. Halafu wadjo hudjo mfumo ujao, ze cours zahao wesa ngwao nizo. Ngaridjo hitimizi harumwa o mfumo wa mwando unu, ze cours zaka zatsuka za timu zifanyiwa, o mfumo udjo udunga, ngapvadjo fanyiwa ze contrôle. Apvo en gros, ho université, ngasina mifumo mili, ili ritimize semestre, o udjo dunga apvo, rifanye ze examen. Nondelea ne taarifa habari, onesa uka sirikali ya mikoani yahe bavu ya Mbwankuu ya mfumbili yinu, istakabadhishiwa ni madhwamana wa shama la Mbwao Moroni anti-covid, zana za udjihifadhwi ne corona, azma ikao ishukuriwa no wenyi urwaliwa o msaada unu. Saidi Madi Magaga na Ahmed Nassor waka hadhwir. Ye misaada baina yaho owakazi ne makungumanyo ya uhubiri owakazi o wakati wa makafa ngiyo muhimu. Hazinu le kungumanyo laho mdji wa Mroni lapangiha ha madhumuni ya upvukana owakazi ne mtoto wa coronavirus, livirilia harumwa e commune ya Mbwankuu, nilo liwarwalia zana zapangiha haala na malalao wavirilie harumwa e mikabala makhsus iko utsanganya owanadamu watriye le dalu linu. Omdji wahatru hunu, osiku wa leo unu, rika hudja ha mahutadjio yahe maire ya Shezani, hamwe e djidji yahe Mbwankuu. Iyo nde hazi yarihantsi, ritsoka ufanyisha mashinu, hawana no wade unu. Apvo ngera ngo wadja hutadjio la pvahanu la hadja, kaudja hunu lelo, djeri wasaidie. Commune ya Mbwankuu. Rirenge anzima hama ndeze commune zasa para hadjiku heni mndru ikao ngena juhudi ili wandru watsanganye pvwadzima ili wandru waone. Ho para wandru wakubali harisena wadjerike pvwadzima, rwane bwana wakubali kabani bwana tusontsi pia, apvo yo furaha. Ye zana zitekeleziwa hadhwir mwe e gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja ha muda, Benjade Ismail, naye haonesa ze jitihadi zitekeleziwao ni le shama laho mdji wa Mroni lapangiha ha upvukana owakazi ne owade usumpia unu. Itrendwa kausha utosa ukaya leo ngamdjuo Moroni anti-covid, Croissant Rouge, wao wandru ikao ngwasharikianao ne gouverneur ya Ngazidja, harumwa owana no wade unu. Wenge leo eka ye maire wahe bavu ya Mbwankuu harenge initiative, wadje watsahe, wadje wasaidiwa leo, iyo initiative ndjema, wala wakubala msaada hudja, iyo ndrongoo ya ushukuria. Izana ziruhusu emazama ya bavu ya kushuhulihana ne urahafu wajadidisha ze namna za uhifadhwi owakazi ha uwapvukana ne le bungu lahe e coronavirus. Ngasina furaha nkuu usiku wa leo, parce que si juhudi mzazi zinu, suzifanya, randzi mwando wa wakati wa ndo wahandisa, hata na pvasa zifanyao. Sha leo, ngasina furaha nkuu, ba tsasi leo wananyasi, warisaidia, le réfrigérateur, kaka dozirumia, insha Allahu, rwani hata ni wade unu urwa mwentsi hatru yunu. Yo wadjibu ye makungumanyo mbali na mbali yako ushuhulihana no wakazi o wakati wa makafa, wajitekeleze usoni mwa wakazi. He shabaha shinu, likungumanyo la ho mdji wa Mroni watriya nkabwa mbondzi ha ujikurubisha karibu no wakazi. Mfano ndo mdji wa Hantsindzi, o mdji wa Madjeweni, hudja harumwa o mdji wa Shezani. Mwandza za Mbwani harumwa ibavu ya Bambao mfumbili yinu wahundrana na msaada wa zana za ujihifadhwi ni corona, na unu msaada warwaliwao no wakazi wa ho mdji unu waenshio pvondze. Nurdin Said na Salimu Liratiraka waka hadhir. Wanu ndo wamanga wa Mwandza za Mbwani, walio Farantsa ndo wapveha izana zinu. Makarito manane yadja ya gel za uhosa imihono, sabuni, dijaveli, mashini za upvima le joto, masque 5000 na malalao. Zistakabadhishiwa e Croissant Rouge ya Mwandzaza, ne she ikao sha mdji, shishuhulihanao no mtriyo baho o mtsangayo wahe corona. Msaada unu upveshwa o mdji, sha ngamdjoka hana pvahanu pvatsoka ntsi mkontsi, wa shama hau wa madhwamana. Upveshwa o mdji, sha o mdji wa hantsi, ikayo, mahususu, sha hurengeze dhwamana za mdji. Ngasina wana hatru wa Croissant Rouge wa hunu mdjini, wandru wakorengeza zizo wazifanya, ngapvo na wasa wahere sansima ya mdji, hudjuwe she sabu sha o mdji ho ulio, wanadamu wa mdji hale ulio, heni pvanu ngapvo groupe iyo ngena dhwamana hayo, wadjo tsanganya fanye za zizo sha wakusudia o mdji. Apvo kama ndo mdji wanu wadjo kangalia wala kandru wala wandru maduhazi, na wala wandru kandru wa roho hakuu, na wala wandru heni mndru ngena le funvu la mladhimu, yalihundre haye heli ya enshio. Mwa ishuhuli ya ho mstakabadhisho izana zinu, ze shukra zitolwa usoni mwa wamanga wenyi uzipveha, na ne sirikali ho msaada wahawo harimwa wo mzito ho la duwani. Randzi ndele dudja la mwando la ho uwade wa corona, o wamanga wa Mwandza za Mbwani kwadjasa za jitihadi, no wo mdji wahawo upvukane ne mtoto wa corona. Tsi nda zinu bahi, ama barnamaji zindji wazitriya ndziyani he maendeleo ya mdji. Ulawo msomo udjiliya o unono. Hama nde lapitali ya mdji iliyo Bundoni na ambulance yesa ya hadja. Wo mtsambazo wa ze masque hayini pvahanu mndru ya parisa yo tsi ndrongoo ndjema hapvo ilo ntsongesa za mwenezo wa heze mbwade. Harumwa lesiwa la Ndzuwani ze ndrongoo zinu ngazionehao mtezo na wandru ngwa udjuma utsambaze ziba za mbuwa zarumilwa mo ndziani. Na hele suala dziro linu, watsasi habari wa ORTC ha daraja hele siwa linu, wazungulia harumwa baadhwi za mikabala ili utanabahi ye zidjiriyo. Hukadza shibalili mpua, kayake ntsiliya tu amba ya wao wazihirao. Rangu de wakati wade unu wavenuha, zibalili mpua zirendreha wadjibu harimwa maesha yaka kila siku. Na kakula mkabala ika usidjipara lazimu uke nasho. La udjeli wasalia wasizitria ha huria be tsi de hudjihifadhwi. Wengine mwazo, risipara zikao zifanyiwa malagoni tsi mpaka de za lopitali. Be pvani zindjema de zivi. Pvo usone tafauti lo, harumwa chirurgical zinu na zinu rifanyao. Yaani ça veut dire, uzini shitsudja kafe. Pvo tsudje kafe yaho, na hikaya, shitsudja shaho, sha fete, ikafe tsudja fete, kafe tsongia masahi hule. Na hika shitsudja shaho sha bombo, kashisi hau, kashadunga zi norme, au kashisi fete, au shirumia ha nguvu, shitsore nani, shitsolisha masahi yangi. Tongu do yo. Bede mana ikashine, vani kashine nusi jibali za oye différence iliyo. Kavwasi mtru alona shuhuli na uwe ikao amrumishia la udjeli hale rashashi. Wengine mwazo uwisia mavareni na harumwa zinyango mikabala ya hangadza ikao tsi mirahafu haraka hupara uwade unu bila hudjijua. Vwahano ikao wanatsa hangadzia. Shibalili mpua sharumilwa, shisho shitrendreha mkoba wa maradi, ikao amba iyo taabu dju la iswiha ya maranya. Donc, iyo tsi ntrongo nzuzura ta, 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 ta. Kashinde, wahirumia. Ilazimu bado wahirumia ndo ilatsa uzungue poubelle vahanu iliyo. Itso eno ende ya tulwe, mana ye kupa ye poubelle yo, mwiso naye itso enda ya tulwe moro. Dene ko rengo vutsu pareni, au vutsu ko vonsi. De halo kama urungo ba futsola. Mwamtsa, tsi para kashinde, we shughuli zewe, ngaselwa ze tatu kuza nyuzo. Arenga tie, Zo ndrongoo hatwari. Donc, kweli sahe, yo tsi ndrongoo lazimu ifanyishize hata, mana, ka wandru wasiwana na bungu, be pvo ukamkalitso wanda. Lazima nirifikiri namna ya hulatsa zibalili ya mpua za jamenya ulanga hata zadhuru na wangina. Kabla ya ulawa harumwa nkade uhusianao ne zaho wade wa corona, ye mudiri wa twaifa wahe swiha, Abubakar Said Ali, ngufanyo upvenuzi wa matso djuu mwe namna ye hawa yaho wade iliyo za mwiso zinu, narimwishiliye. Rangu ulawa mfumo pvili mwezi 21, hata upara leo mfumo raru mwezi 22 wa février, mwaha 2021, saa 10 za djio, ye wizara ya unono ipara wandru 16 wapvia walio na uwade wa covid-19. Harumwa wandru 16 wao, 14 waparihana harumwa isiwa la Ngazidja, waili waparihana harumwa isiwa la Ndzuwani, na karapara mndru harumwa lisiwa la Mwali. Alhamdulillah Rabbil Alamina, ripara wandru 13 wapvona walawa harumwa majumba maziro yatru. Harumwa wandru 13 wao, shenda walawa hunu Ngazidja, na wanne walawa harumwa isiwa la Ndzuwani, karapara mndru wapvona harumwa lisiwa la Mwali. Ha usikitifu, ripara nyafati moja, na nyafati iyo idjiri harumwa lisiwa la Ngazidja, harumwa lisiwa la Ndzuwani karapara nyafati, na harumwa lisiwa la Mwali karapara nyafati. Iwandru wadungao pia ha ujimlifu, wandru 544. Harumwa wandru 544 wao, 517 ngiro wadungao harumwa lisiwa la Ngazidja, 26 ngiro wadungao harumwa lisiwa la Ndzuwani, na mndru mmoja ri mdungao harumwa lisiwa la Mwali. Harumwa ye majumba maziro yatru, yaani le lapitali ya Sambakuni, le lapitali ya Bambao, na lapitali ya Fomboni, ngena wandru sita. Harumwa wandru sita wao, ngena wandru watsanu harumwa lapitali ya Sambakuni, karitsina mndru harumwa lapitali ya Bambao, ngena mndru mmoja harumwa lapitali ya Fomboni. Harumwa wandru sita wao wadungao harumwa ye majumba maziro yatru, wararu ndo watsahao usaidizi wa mbumu. Harumwa wararu wao, waili ngwao harumwa lapitali ya Sambakuni, kapvatsi mndru atsahao usaidizi wa, kapvatsi mwade harumwa lapitali ya Bambao, na mndru mmoja atsahao usaidizi wa mbumu harumwa lapitali ya Fomboni. Malahoni, ngedungao wandru 538. Harumwa wandru 538 wao, 212 ngiro wadungao Ngazidja, 26 ngiro wadungao Ndzuwani, na karitsina mndru mdungao harumwa lisiwa la Mwali malahoni. Wizara ngehumia namba hautsaha uhifadhwi isiha ya wakazi. Inge muhimu, donc, tunda ridjuwe wandru waka karibu na wo wade walio na covid-19. Wale warimiao, amba iwandru pia, madhwamana wa malaho, madhwamana wa kisiasa, madhwamana wa anda na mila, madhwamana wa dini, zio za midjini, wasaidie ha nguvu iwandru watru walio sur le terrain wafanyao hazi, ile haraka rishinde ripvungudze mtsambalio wa libungu linu hamwe ntsi. Haundjia harumwa mva mradji nao utsofana na unu, kamera za utundi zieneziwa harumwa zintsanantsa za homdji wa ezi Moroni, hasibabu nde hifadhwi no uvirilizi wahe ntsi. Masuala mendji wandru ngwao udjumwa udjiuzisa uhusu mweneziwa waheze kamera zinu, eka ngapvo sharia shidhukuruo ze habari zinu. Holiho wendji wahe maraya uhendelea na haridja zindji za kinafsia mondziani, eka zendo hudja za tabuhithi. Na ulawana ne makamu raisi wa pvili ho jumba la mawakala, Mohamed Ahmada Bako, ye anzma ngiyo ya urehemlwa na ulindia umre wa dzitso wahe mijarada ihusianao ne ze habari zinu. Narimwishiliye. Harumwa ye dunia yontsi pia pvasa inu, ze ndrongoo ngazendao haraka. Neka ze ndrongoo ngazendao haraka, pvo mbwa hipvendza nge lazimu wandru wado zidunga. Yapvo nge lazimu pvaye sirikali wado fikiria wo wakazi namna wadjoka wahifadhwi. Ye ngwadjoka wahifadhwi hadje? Washinda wahifadhwihe, yeka mkazi mkomori helewa ukaya pvanu eka tsirende nayi, ngamdjo oniha. Yeka kapvatsi mwanadamu yaniona, sha ngapvo mashini idjo niona. Yapvo eka iniono, yapvo ngamdjo ka harumwa hasara. Yapvo nde lera mbo kaya nge hifadhwiyo o wakazi, nde la lugha shimangara ba uyo sécurité yahe population. Apvo nge projet uyo, ala hakika, mi ngamiono ka ngiyo maslaha, na iyo ngedjo ukana faida indji, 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 oharumwa o wakazi, oharumwa yentsi, na no wadjeni wadjao harumwa yentsi, apvo apvaha, ngapvadjo urengwa ze sharia, zidjoka utsongesa, wandru wadole, wauka pvanu, ngapvo pvanu tsa pvanu ka kutsidja lazimu ushiliye, ngapvo pvanu tsa pvanu ka nge lazimu ufanyishihe, izo zontsi pia ngazidjo fanyishiha, na si ngasina yakini ndjema ukaya mijarada iyo ngedjo waswili mahala lazimu, eka se waswili ngamdjo zidjuwa ka mbwa pvendze, sha ye projet uyo, ye wa muhimu wahayo, ne faida yahayo, ala hakika sontsi pia ranyi rasi, hena mndru ngudjiviwa. Baada mshanshiwa wahe hatua yatrwa mhono ni waziri wahe mali ya ukahweza ze thamani zahe mijarada ikao ufanyiwa harumwa ze état civil, e maraya wadjusa ezitswa ili udjitamka ha uonesa e maoni yahao djumwa ze habari zinu. Ne mamera wahe lesiwa la Ngazidja, harumwa monano mwendeleano waonesa yauka, kwana udunga aswila ne hatua inu, yakauheza ze thamani zaheze istishhada mbali na mbali, zikaufanyiwa harumwa ye majumba ya état civil. Anliau Ayub Abdallah na Ahmad Mbaraka wende na utasi habari. Ye hatua inu itrilwa mhono ne waziri wahe mali, yakauheza ye bei yahe mijarada ya biro yahe maraiya. Ze habari zinu zijuliziwa ha wakazi harumwa ze ndziya za Facebook. Ndrongoo ikao zisababisha wandru wendji waheza ledji, holiho de udziro wahe maesha uremao yentsi. Ye asubuhi inu ye maraiya wakaudjihundra iho préfecture ya Moroni, waonesa uka kwadjajuliziwa ze habari zinu, nawo kwatsi tayari ni anzima inu. Udjantsaha extrait, afu tsidjandja iparisa. Ubaka kazi, ramba kazi hisa. Tsasi riroha djeri tsemba hindru, rika ufikiri kangiyo, idjarambwa kaitsi, dirambwa kashila shitsiyo sho shiheya. Dja préfecture nakutsaha nifanye extrait biométrique yangu. Malheureusement, katsina haja, dja tsambilwa amba na ze extrait zihisa. Na vavo tsena kayatosha, be tsambilwa tsena amba na vavo zitarifu ziheya. Nako profiter, nidje de hunu, vo lumba unde capitale, vu que tsipara mwananyangu Ndzuwani, hanambia amba taho wadjau zihisa. E vanu, na ikazi ni zitarifu zini ziheya. Wasi ngaridjo parisa dahu mapesa, na situation ya covid, kavwasi hazi, kavwasi mapara yahatru, na zizo pia wasi, vani sirikali isirambia hindri. Bidi rangalie wasi wanazioni. Ndrongoo izo ngazitaabisha we maraiya, kaya pvahindru yakaya hambwani, halafu iwatso itsopveza ipandre presque double, plus de double. Ye maraiya wa Komori ngwao harumwa taabu, mana ngwao harumwa taabu yahe covid inu. Ngebidi wasaidilwa, harumwa taabu ya ukaya ze salaire kazitsangalishiha, salaire ngizo hambwani hakuu, maesha yapandra. Iwavili wahe mera waho mdji wa yezi wa Moroni, hahakikisha huka eze habari zinu kadjajuliziwa ya uka ye mijarada yinu yendjeziziwa eze bei. Sisi karina udja ufanya ndrongoo, raha ridjahundra suite, ukaya enga ruhuza namna hindri. Karidja impliqué, wani karidja tulwa buhari, kari. Ye mamera ngao kinyume ne anzima yinu, na uwaonana ne waziri wa eze habari za ndani, ili hutwalia mashawiri djumwa omuhima unu. Leo ronana ne waziri wa eze habari za ndani, arihundra na kazi ndrongoo zinu kadjaka uzidjuwa. Yapvo hari nika hadu karandzi dapvasa. Nguresheyo ze ndrongoo zinu, harumwa ze ndzia za ladhimu, ho mahala ni ladhimu, yaone ndrongoo ladhimu, ili hahundria shawiri la haraka mwafaka, usoni mwe maraiya. Ompandro wahe mijarada yinu, wadjo ukoza hakuu ndo wanazioni, ya uka ho ushinda waparise ye istishhada, wamzalihaniho mpaka yakane riali 5000, nge yashinde yahundre ye carte d'identité. Sibuzi ye maraiya ndo wako uhundra ye ntsi, ama nge pasao ye sirikali, wado yelewa ye maesha yalona ye maraiya. Ngarendeleao ne taarifa habari. Mifumo mili baada ye hatua yarengwa ne raisi wahe jamhuri ya uka pvafanyishe nyitundi harumwa mijarada yaho warumishi wa kisirikali, ile ya ndrabo iparisiwa ikao shafanya ze hazi zinu, ngashipasiwao uhantsiwa ili utrayi hazi zinu ndziani. Ni zinu ndo zaonesiwa ni Omar Sheihani, ni mudir jimla wahe wizara yaho warumishi wa kisirikali, baada usualiwa ni Bahia Suleiman. Wafanyisha projet de décret, yendo yehentsi, yendo yatsanganye ye ministère des Finances ne ministère de la Fonction publique, pvwadzima na présidence, ili ifanye hazi iyo harumwa ze départements respectifs zahe ye daula. Ye hazi ngedjo ndja ndziani, ye commission ngedjo ihantsiwa muda utsodjoka wa hale yapvo. Haina kati djo kantsi, ze hazi ndo kadjo andisiwa, wandru wao wa détectewa, ze mesures zabidi zirengwa, ngazidjo rengwa. Ze hazi zabidi ziprépare ye hazi iyo, ikao sazindja ndziani, na ndo wandru djiprépare, oharumwa ze, surtout ye ministère ya fonction publique, ili wandru wafikirie ye ma agent wao, ye namna wadjoka utsaha. Makati rendo yayo, haina ministère yele uka ila hazi bidi wadofanya haina wakati. Yo nde rôle yahe direction des ressources humaines. Pvanu mndru kanodjo kana wandru hazi, nguwalipvo hena mwezi, mndru hazi nge appelé, ngudjirwani ndrongoo zindji harimwa uhayati wahe. yo pashia, yo rudi hazini, yo pvuza, yo hufa, kumwade. Zo ndrongoo pia kozo udjiriya mwanadamu harumwa uhayati wahahe. Be ina ho wakati yambwa rengo hazini. Hata djala wengo ndrongoo zindji zidjiriyo. Donc inu hazi ya kawaida, ko lazima idofanyishiha haina makati. Si ngarimwombo Mungu, harumwa makati yadjao, ido waziwo harumwa ze kawaida za haina wakati. Mvasa yahe taarifa habari, wana watiti watsuti mumaha ngwaundrihao harumwa ndzia za udjirisa zitrendwa za kifudjari, ndrongoo ikao ketsi nyangu, ama baadhwi ya madhwamana wa wana wadjirisiziwao ezitrendwa zinu, ngwazingarao ya uka walipvwa idadi sha mapesa, ike ndo mahari yahe mwana hao, ndrongoo ikao ulawana ne kadhi waho mdji wa ezi Moroni, ngendao kinyume ne sharia sha kiislamu. Narimwishiliye. Wandru ikao ngwasorteo. Wandru wao mkinisha hata kapvatsi hata projet ya ukaya ngwadjoka ulolani. Parisiwa ne ze famille zahao, surtout par exemple les familles yahe mwanamshe. Wadja wazingare mwanamume ola ukaya wewe hurenge mwana hatru, yapvo ngo obligé umlole, neka ngumlolo, ngandzao utowe mahari yamba hindru kadha, au hata kutsumlola, usa urenge mwana hatru, ukubali kwa ukanda we naye, ngarandzao urinike mapesa la. Usilamu kodja hantsi ndrongoo hama ndizo. Za ukaya leo mwanaho harengwa ni mndru fulani, apvo e famille ila wadje wasezise mwanamume ola mapesa fulani, yo karidjaziona harumwa e fikira ya kiislamu. Zo ndrongoo ikao wandru ngwafanyao, imo, sha izo tsi ndrongoo ikao ngizo harumwa e sharia pvanu, kaya mndru oya pariswa nda inoyi, lazima atowe mapesa fulani. Mndru amba ukaya, sisi ngarandzao umlole. E mahari yahatru mndru hama ndo iye ulolo amba hindru fulani. Pvahe ya ishiliane ne mndru ola, eka wakubaliana e mahari ila wala wa demande, mdjo towa. Eka ye ha demande yapvunguziziwa mbapvi, wakubaliane mbapvi yadjoko pvunguziziwa, sha e mahari iyo paka wakubaliane wo waili. Maha 23 rangu yaralwa hitswa Ibrahim Ali, mnaidjana mkomori wa uraiya wa kifarantsa, omwaha 1995, ha uremwa yasi harumwa bundjilio la kisiasa iho Farantsa, la voti za uraisi na madhwamana wa sirikali za mikowani. Haina tarehi dja yinu wakomori walio Marseille, wa utsanganya pvwadzima ha ufanya tarehi besheleya la Ibrahim Ali, na upara hadjikuu ye madhwamana wa Farantsa, wafanya ngedi ngohi ye mahakama ya humralwa hitswa wa almarhum Ibrahim Ali. Na leo yinu pvwahantsiwa pvahanu mahsusu ya baliya shampa shahe le dzina lahahe, ndo pvwadjendeleya ye hafla ya ufanya besheleya la almarhum. Binti Mhadjungu rifanyiliyo mdjimiso. Assalamu alaikum. Si le monde du racisme n'avait pas frappé ce jour-là, Ibrahim Ali aurait aujourd'hui 30 ans d'existence. Ha besheleya, ngasina maha 26, randzi Ibrahim Ali, mnaidjana mkomori, yaralwa hitswa iho Marseille. Ika nde tarehi 21 ya février mwaha 1995, pvaka hwendeleya hele za uraisi iho Farantsa. Ibrahim Ali kao hakana maha 17, haremwa yasi no washangirizi wahe janibu ya siasa ya FN. Ye mfumbili inu tarehi 21 ya février mwaha 2021, ndo ye la mairie ya Marseille yakautayarisha ndrongoo hama nda zinu ili wonesa usikitifu uhusu she itrendwa sha pewu shinu. Yanu nde mahala nikao ze famille no wandzani wa Ibrahim Ali, nana ye makungumanyo mbali na mbali, wo undjiliana haina tarehi 21 ya février, ha besheleya lahe mnaidjana mkomori woyi. Itrendwa sha kifudjari hama nda shinu shisikitisha kabisa wakazi waho mdji wa Marseille, mahala nikao ndo hulo wakomori wendji harumwa entsi ya Farantsa. Ubanguzi warange uka ajali Ibrahim Ali hapvadingo ye dunia. Hauka haralwa hitswa hasibabu uka ye mudu.